Kami tim dokter paru dari Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan sebagai Pusat Respirasi Nasional telah berhasil memasang endobronchial Watanabe spigot atau kami sebut dengan cerat bronkus. Endobronchial Watanabe spigot atau cerat bronkus biasa dipasang oleh dokter spesialis paru untuk mengatasi kasus-kasus batuk darah yang mengancam nyawa. Pada saat pasien-pasien datang dengan batuk darah, sementara pembedahan tidak mungkin dilakukan karena kerusakan paru yang bilateral atau karena faktor-faktor pemberat yang lain, maka pemasangan cerat bronkus atau endobronchial Watanabe spigot ini merupakan salah satu alternatifnya. Dan kami di Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan berhasil memasang ini untuk pertama kali di Indonesia. Semoga lebih banyak lagi pasien-pasien batuk darah dapat tertangani dengan baik dengan pemasangan cerat bronkus atau endobronchial Watanabe spigot.